Iraani uue kõrgeima juhi tervis variseb kokku just siis, kui režiimil oli kõige rohkem vaja näidata jõudu, korda ja juhtimist. Sellel esmaspäeval, 27. aprillil 2026, on iraanlased sügavalt haaratud ühest karmist küsimusest. Mojtaba Khamenei valitseb tegelikult või püüab Islamivabariik maailma eest varjata, et ta on kaotanud kontrolli omaenda tipu üle. See küsimus puhkes pärast seda, kui Mojtaba Khamenei nägu näidati Islamivabariigi surnud tegelastele pühendatud seinamaalil. Ma räägin sulle sellest kõigest kohe, aga praegu tahad sa kindlasti olla kanali tellija, et olla hästi informeeritud. Reaalajas teave seni parima ajakirjandusliku kvaliteediga. Usar dos versos e etalões Milson Alves. Kahtlus kasvas pärast seda, kui režiimi toetajad näitasid Mojtaba Khamenei nägu Islamivabariigi surnud tegelastele pühendatud seinamaalil. See juhtus Mashhadis, linnas, mis on seotud Khamenei perekonna ajalooga ja Iraani usulise võimu sümboolse südamega. Probleem on lihtne ja tõsine. Teheran oli juba nädalaid öelnud, et Mojtaba on elus, vigastatud, kuid teadvusel ja teeb otsuseid. Aga kui tema nägu pandi kõrvuti juhtide ja komandantidega, keda käsitleti kui märtreid, tekitas režiimi enda õhkkond kahtlusi, mida valitsus püüdis maha suruda. Ametlikku kinnitust surma kohta ei ole, kuid samuti ei ole avalikku ilmumist, ei ole videopöördumist, ei ole selget helisalvestist Iraani rahvale ja ei ole tugevat tõendit, et uus kõrgeim juht tegelikult juhib. Ja kui suletud režiim, mis elab kuvandi kontrollimisest, laseb nii suurel kahtlusel kasvada, on see tõsine märk. Mojtaba Khamenei võttis ameti üle pärast Ali Khamenei surma, kes sai surma pealetungi käigus, mis raputas kogu Iraani juhtkonda. Sellest ajast alates on levinud info, et Mojtaba sai raskelt vigastada. Tema nägu ja huuled said põletushaavu. Üks tema jalgadest pidi läbima 3 operatsiooni. Enne võimalikku avalikku esinemist võib olla vaja isegi plastidist operatsiooni. Sellest hoolimata väitsid režiimiga seotud allikad, et ta oli vaimselt terve ja osales kulisside taga otsuste tegemisel. Küsimus on selles, et keegi pole seda näinud ja sõjapoliitikas puudumine annab märku. Ülim juht, kes ei ilmu välja, ei räägi ega näita juhtimist, jätab ruumi kindralitele, fraktsioonidele ja revolutsioonilise kaardiväe juhtidele tühimiku täitmiseks. Just selles punktis muutub tervisekriis võimukriisiks. Donald Trump sai sellest aru ja muutis oma tooni karmimaks. Ameerika Ühendriikide president tühistas oma saadikute reisi Pakistanis peetavatele kõnelustele ja tegi selgeks, et Washington ei hakka tegutsema nii, nagu oleks ta Teherani meelevallas. See avaldus tabas otse probleemi tuuma. Trump ei rääkinud ainult kaugusest, ajakavast ega protokollist. Ta tõi avalikkuse ette kahtluse, mis juba kulisside taga ringles. Iraan on lõhestunud, seal käib sisemine võitlus, on kahtlusi selles, kes tegelikult juhib. Ja võib-olla on režiimi sees gruppe, kes püüavad juhtimist vältida. Sest praegu on valitsemise hind muutunud liiga kõrgeks. Iraan püüdis vastata diplomaatiliselt. Iraani välisminister käis Pakistanis. Ta rääkis vahendajatega, külastas Omaani ja siis naasis ta diplomaatilisse ringlusse, et püüda läbirääkimisi elus hoida. Aga see samm ei paistnud jõumärgina. Vastupidi. Kohe pärast Trumpi poolt välja kuulutatud tühistamist tuli välja uus Iraani ettepanek, mida ameeriklased pidasid paremaks. Ja see detail on oluline. Kui Iraan parandas vahendajatele esitatud dokumenti vaid mõni minut pärast Ameerika survet, siis on selge, et Valge Maja tabas valusat kohta. Režiim tundis poliitilist lööki ja püüdis kahju vähendada. Läbirääkimiste peamine teema on endiselt tuumaprogramm. Trump jättis lihtsa sõnumi. Iraan ei tohi omada tuumarelva. Washingtoni jaoks ei ole tõelist kokkulepet, kui Teheran üritab seda teemat edasi lükata. Iraani režiim soovib leevendada blokaadi ja majanduslikult hinge tõmmata. Ameerika Ühendriigid tahavad enne surve vähendamist saada keskse järeleandmise. Ja selles jõukatsumises nõrgestab Mojtaba Khamenei ebakindel tervis Iraani positsiooni veelgi. Revolutsiooniline kaardivägi ilmub selles kriisis otsustava jõuna. Mojtaba on alati peetud režiimi kõige karmimate komandöride lähikondlaseks. Tema valik Ali Khamenei järglaseks oleks olnud selle sõjalise tiiva poolt peale surutud.
See sõjaline tiip sai rohkem mõjuvõimu pärast rünnakuid Iraani tippjuhtkonna vastu. Kui kõrgeim juht on vigastatud või puudub, saab revolutsiooniline kaardivägi veelgi suurema mõju relvajõudude, tsiviilvalitsuse ja isegi läbirääkimismeeskonna üle. See aitab selgitada, miks Trump ütles, et ta tegeleb sellega, kes on võimul, kuid ilma kiirustamata ja ilma teatrimänguta. Ameerika Ühendriikide jaoks on küsimus praktiline. Kas Iraani läbirääkijal on võim kokkuleppe sõlmimiseks? Või kannab ta lihtsalt ühe fraktsiooni sõnumeid, mida teine võib tühistada? Kui Iraani sisepoliitika näib olevat ummikus, siis Ameerika majandussurve kasvab. Niinimetatud majandusraevu operatsioon jätkub isegi siis, kui otsesed sõjalised rünnakud on peatatud. Eesmärk on lämmatada režiimi tulusid, eriti naftasektoris, mis toetab suuremat osa Teherani võimumasinast. Viimastel päevadel tabas Ameerika Ühendriikide rahandusministeerium Hiina rafineerimistehast, mis oli seotud Iraani nafta ostmisega. Samuti sihiti ettevõtteid, laevu ja võrgustikke, mis aitavad režiimil müüa naftat, hoolimata sanktsioonidest. Need väikesed rafineerimistehased, mis on tuntud sanktsioonide all olevate riikide nafta töötlemise poolest, loodi just selleks, et tegeleda äridega, mida suured ettevõtted väldivad. Nad ostavad Iraanilt, Venemaalt ja teistelt surval olevatelt valitsustelt, püüdes vältida lääne finantssüsteemi. Aga Washingtonil ei ole vaja rafineerimistehast sulgeda, et kahju teha. Piisab sellest, kui muuta äri kallimaks, aeglasemaks ja riskantsemaks. Kui Ameerika Ühendriigid kehtestavad sanktsioonid transpordiettevõtetele, kindlustusandjatele, pankadele ja vahendajatele, ei kao Iraani nafta kuhugi, kuid selle liikumine muutub palju keerulisemaks. Ostja nõuab allahindlust. Kindlustus läheb kallimaks. Laev on suuremas ohus. Pank kardab karistust. Ja lõpuks saab Teheran vähem raha. See on osa, mida režiim ei suuda varjata. Isegi kui neil õnnestub veel müüa naftat alternatiivsete kanalite kaudu, väheneb kasumimarginaal, raha jõuab kohale hilinemisega, partnerid muutuvad ettevaatlikumaks ja surve sisemajandusele kasvab. Valitsuse jaoks, mis juba seisab silmitsi sõja, blokaadi, võimuvaakumi kahtluse ja väsinud rahvaga, muutub iga tulude vähenemine veel üheks mõraks. Lisaks naftale sihivad Ameerika Ühendriigid ka režiimiga seotud digitaalseid varasid. Idee on lihtne. Kui Iraani võimud püüavad hoida vahendeid krüptorahades või ettevõtetes väljaspool traditsioonilist pangandussüsteemi, survestab Washington platvorme, külmutab kontod ja takistab tehinguid. Tehnoloogia võib tunduda riiklikust kontrollist kaugel, kuid neid kontosid haldavad ettevõtted võivad siiski sanktsioonidest mõjutatud olla. Levinud teabe kohaselt kasutas Iraan isegi pensionile jäänud laevu ujuvate ladudena. See on ajutine lahendus, mitte strateegiline väljapääs. Isegi kui kasutada seisvaid supernaftatankereid Pärsia lahes, oleks kasu piiratud. Režiim suudaks sellega vaid mõneks päevaks hingetõmba aega saada, enne kui sama probleem taas esile kerkib. Puudub ruum toodangu ladustamiseks. Trump kasutas seda ära, öeldes, et Iraan on ohtlikult lähedal piirile. Loogika on selles, et kui pole enam kuhugi naftat panna, tuleb tootmist vähendada. Aga tootmise vähendamine ei ole lihtsalt nupule vajutamine. Paljudel juhtudel võib kaevude sulgemine kahjustada nende struktuuri ning muuta tootmise taasalustamise keeruliseks, kalliks või poolikuks. Ameeriklaste arvates suurendab see risk Teherani pakilist soovi kokkuleppele jõuda. Režiim üritab endiselt hoida narratiivi, et neil on kontroll, taastumine ja läbirääkimised käivad. Kuid nähtav reaalsus on teine. Juht ei ilmu välja. Majandus kannatab. Blokaad avaldab survet. Revolutsiooniline kaardivägi liigub edasi. Ja Donald Trump käitub nii, nagu usuks, et ei pea enne leevendust pakkuma, kui on saanud karmid järeleandmised. Lõpuks muutus Mostaba Khamenei tervis avalikuks teemaks just Teherani jaoks kõige halvemal hetkel. Iraan vajab selget juhtimist, raha ja diplomaatilist väljapääsu, kuid ta leiab eest blokaadi, sanktsioonid, Ameerika surve ja nähtamatu juhi. Ja samal ajal, kui režiim üritab seletada seletamatut, hoiab Trump survet peal ja kordab sama sõnumit teiste sõnadega. Ameerika Ühendriigid ei hakka taga ajama valitsust, kes ei suuda isegi tõestada, kes on võimul. Pane sellele videole like ja telli kanal ja lõpuks vaata kommentaare, et Milson Alvese kogukonnaga veelgi aktiivsemalt seotud olla.